Иахьатәи ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит Гәдоуҭа араион аԥсуа қыҭа Мгәыӡырхәа. Ари аԥсуа ԥҳәыс Роза Жьыԥҳа илызкны анҵамҭа ҭаҳхьеит. Уи ажәытәан аџьыка шыҟарҵоз атәы ҳзеиҭалҳәон. Уажәазы Ажьиаа рҭаацәараҟны есышықәса Хәажәкыра аныҳәа шымҩаԥырго атәы ҳзеиҭалҳәоит. Лара хықәкыс илымоу абиԥара ҿыц еиқәырханы иаарго аԥсуа қьабзқәа дырбара ауп. Ари ахәажәкыра ара жәытәнатә аахыс иҟарҵон, избеит ауп. Сара сықәраҿ иҟоу зегьы ирдыруазар рықәнагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы хазы-хазы еиԥшымкәа иҟаҳҵозар акәхап, аха сара сеиҳабацәа ишыҟарҵоз убриоуп иҟасҵо, убри алоуп изышәсырбо иахьа. Хәажәкыра аныҳәа мҩаԥыргоит шәахьала, зыҽны ачгара иҵало ауха, уи аныҳәа мшык шагу арбаӷь ршьуеит. Анаҩс ҭаацәала еиқәныҳәоит, еидтәалоит. Иацы арбаӷь ҳшьон, избан акәзар ҵыԥх Хәажәкыра аан ахәажәҵәы зауз абзиарас иҟоу абри ашықәс иара ишҟа инеиуа ҳәа ирыԥхьаӡон, иеигәырӷьон, иаҳагьы иалкааны рбаӷьк изырааӡон, шәышәикгьы изырааӡоз ыҟан. Ианиҟан убыс аамҭақәа, абри ахәажәкыра аныҟауҵо, абри гәылоума, ҵысума, ҭынхоума, аӡә дақәшәан данааиуагь ыҟан. Убри данақәшәалак, убри ахәажәҵәы иара иқәшәон, иумашәа убаратәа сара акырынтә сахаан ауп. Иара ианиқәшәалакгьы, шәышәикгьы аазгозгьы, аха аџьмакгьы ааганы ианишьоз ыҟан. Убри азыҳәан издыруа, шамахамзар рҽақәдыршәаӡомызт хәажәкыра аныҟоу. 72 шықәса зхыҵуа Роза Жьыԥҳа иазгәалҭоит ари аныҳәа аҭаацәара шеиднакыло, насгьы игәырӷьо ихәмаруа ишаԥыло атәы. Лара занааҭла дырҵаҩуп, акыр шықәса Калдахәаратәи аинтернат ашкол аҟны аус луан. Ҳанлыҿцәажәоз иаҳзеиҭалҳәеит ари аныҳәа иадҳәалоу лаф хәыҷык. Шьоукы аҩныҟа ҳцаны, аҩны ҳаԥылон уи хәажәкыра, иҳауама ҳәа, зегь акоуп, аинтерес ҳаман аҩныҟа ҳцаны, аха адырҩаҽны ашкол аҿы ҳанааилакгьы, нас иаҳҳәон, иҟаҳҵап, шәааи ҳаилаланы, уа дыҟан Асмыр-ԥҳа, Ҳага-ԥҳа, Ҭырқь-ԥҳа, абарҭ ҳаилатәаны иҟаҳҵон. Хәажәкыра аныҟаҳҵа, аԥенџьыр аартны, ҳанаԥшы, ҳҩыза ҷкәынак ҵаҟа ашкол агәы ашҭаҿы дгылан. Нас, уааи арахь, ахәажәкыра ҳамоуп, ахәажә фара уааи, ахәажә ҿаҳҵоит ҳәа ҳаччеит. Иааҳшан ахәажә, зегьы игәаҳҭеит, ахәажә ҵәы ҳақәымшәаӡеит. Нас абри уара иуқәшәазар ҟалап, изықәшәада аӡәгьы иқәымшәаӡакәа ҳәа ус иаҳҳәоит. Иара ауал сықәшәоит ҳаԥхьаҟа иҳан, аҵәы иҿы иҭеиҵеит, ицәыримгаӡакәаны иҿы иҭазаап. Даараӡа ҳарччеит, уара ҳаԥхьа акакәым, ҩбангьы иуқәшәеит аагара, абас ахьыҟауҵаз ҳәа ҳахәмаруан, ҳаччон, алафқәа ҳҳәон. Аӡы шаанӡа Роза Алықьс-иԥҳа ҳлыҿцәажәон, уажәшьҭа ҳӡы шит, ҳаиасуеит амажәа аҟаҵарахьы. Иаҭахузеи аӡы, аџьыкхыш? Ҳцәара рацәамзар, ҩба-хԥа ҵәыца аӡы, уи аџьыкхыш наҭаны иааукәаҳауа. Аҭаҳцәара иаҟа ирацәоу аҟара фаҵәцак, бжьаҵәцак иҟауҵароуп. Избан акәзар, хԥа-жәык иреиҵны ирырҭаӡом. Иазгәаҭатәуп, амажәа ҟазҵо аҭаацәараҟны зегь реиҳа еиҳабу аԥҳәыс шлакәу. Ари аҭаацәараҟны есышықәса Роза лгәалаҟазаара бзианы амажәа лырмазеиуеит. Анаҩс лҭаацәеи лмаҭацәеи лыцхраауеит. Ахәажәқәа рыҟаҵара далагаанӡа раԥхьа амзеи амреи амажәа иалхны илҷабуеит. Анаҩс ахәажәқәа рыҟаҵарахь диасуеит. Ахәажәқәа рыбжак хиоуп, иаамҭоуп асимвол хада, ахәажәҵәы агәылаҵара. Роза Жьыԥҳа лҭаацәеи лмаҭацәеи ахәажәқәа ҟарҵонаҵы, лара аӡәгьы имбарц азы, маӡала ахәажә иаарласны аҵәы агәылалҵеит. Сааҭ бжак ажәра иаҿын, уажәшьҭа аҭыгара иаамҭоуп. Ахәажәқәа хиоуп ушьҭа, абар иҭызгеит, ҽаанбзиала шәнеи аӡә зегьы. Афина Ажьиԥҳа, ҷыдала шьыжьбзиа Аԥсынтәылазы.